Ih hnoi taux naaiv, i fongc youz mbuo biauv daaih ninh mbuo wuov jiex hnyangx siou baeng, ziux ong-taaix baeng laaix oc. Se ziux deix dien ninh nyei dorngx yiem naaiv bun mienh muoz buatc oc. Kuh yiem haic oc. Mangc gaax naaiv dorngx jangv gau. Deix dorngx naaiv daaih ninh nyei ndau nzengc oc. Hnangv naaiv oc. Taux maengx naaic ciex jauv naaic. Dorngx kuh yiem haic oc. Mienh muoz doic ninh mbuo, wuov i fongc youz mbuo gengh kuh yiem. Dorngx daaih kuh yiem. Gengh ka'ndau jangv nyei, maaih ziex acre ndau nyei oc. Jangv gau. Zanc mbuo buatc deix naaiv zeix ninh nyei ndau nzengc taux huaav ndiangx huaav go nyei. Mangc gaax naaiv garage. Cie liuz maaih yietc i norm, yietc norm dapv i norm cie. Jangv dingc naaiv ninh ndau mingh taux huaav, ndau mv hiuv taux huaav ndiangx ndau jiex ndaangc naaic. Mangc gaax naaiv maaih dorngx dapv ga'naaiv, ziex bung ziex louc nyei. Ga'naaiv huaav bung maaih dorngx dapv ga'naaiv. รถไถ nyei maaih nzoih ninh dorngx. Ziux daaih nqa'haav maengx. Ga'naaiv gengh ka'ndau maengx capv jienv ndongc naaiv yaauc. Zoux gong mienh nor, ziex dauh nyei. Gengh se mienh muoz nyanc daaih oc. Kuv haic oc naaiv. Mienh muoz doic yiem haaix ndau deic-bung buatc daaih caux yie mbuo nyanc oc, yie mbuo mv baac nyanc oc. Kuv haic oc, mbuo daaih caux jienv mbuo nyanc oc, gaax mbuo daaih yiem fatv deix. Naaiv yaac nyanc mv waaic oc, camv daaih oc. Naaiv biauv-ziouv zoux duqv lai, maaih lai camv gorx mv baac mv maaih mienh muoz. Maiv mienh daaih nyanc naaiv hnyangx aqv. Naaiv, ga'nziex oc. Biauv-ziouv. Ninh mbuo hnyouv ndaauv ga'lorqc, ih hnyangx naaiv buangh zuqc ndau wuov baengc zingh nyei hnyangx daaih, muoz-doic camv gorx mv baac maaih deix mv duqv daaih taux jienv mbuo nyei naaiv jiex norm hnyangx, jiex norm zipv. Norm yie mbuo siou baeng jiex hnyangx, jiex siang-hnyangx mv baac mienh daaih, gamh nziex daaih zoih jiex nqa'haav hnyangx nor camv nyei, mv biauv haaix buov mangc wuov, yiem meih wuov, zoux dongh Ziouv tengx mbuo oc. Wuov, m'zing jauv naaiv daaih hnangv mienh gorngv wuov dapc mv nziex lorqc diex. Wuov naaiv yaac mv zeiz wuov benx da'faam nzunc naaiv oc. Wuov, yietv daaih hnyangx-jomc ziec ong-taaix fei gueix nyic daaih, baac naaiv tengx ong-taaix wuov siou yie mbuo nyei cin-ninh hmeic laangc, cin-ninh hmeic liuc bun ong-taaix wuov baengh daauh nyic daaih, siou ong-taaix nyei baeng nzuonx daaih bun ong-taaix yie mbuo goux jienv gunv jienv ong-taaix yie mbuo, meih liepc jienv jiem-baaih nyaanh weic bun yie mbuo yiem jienv njien-heiv zoix lorqc. Ndaam meih mbuo nyei mienh ding 15 houx longx taux daauh wangc taux mueiz. Hnangv cingx mbuo gorngv nor, yie mbuo ndaam naaiv gorngv nduoh doic maiv duqv, juqv doic maiv duqv, mbuo ndaam mbuo buo doic, ndaam mbuo buo doic longx taux daauh wangc taux mueiz. Yie ong mbuo ga'sie, zanc hnangv gorngv wuov lorqc, mbuo ndongc haaix mv baac heuc taux mbuo yaac mv guangc mbuo oc. Mv nzunc naaiv mbuo benx wuov da'faam nzunc naaiv oc, se gorngv siou ong-taaix baeng, heuc ong-taaix baeng dauh liouh lunc benx dauh nqaah nqaatv. Wuov ih hnoi gunv zaangc hungh yietv daaih, ziouc fuix nyei siou ong-taaix fih kouv jiex liuz, gorngv tengx ong-taaix siou zunv nor baeng dauh, siou laangc siou liuc nzuonx daaih, faaux bun ong-taaix zuangx mienh dauh maaih aqc maaih yiemv. Baeng dauh liouh siou faaux, gorngv baaih benx zaangc mienh, benx zaangc mienh dingh horc mienh kuv, mbuo yietc zungv zoux se hungh se hungh, baeng zungv zoux baeng orn, faaux jiem-baaih dauh zaangc, se hungh jiex liouc jiex liuc sing zaangc ndaam mienh dingh, ndaam mienh dingh nzuonx nzuonx zingh mienh kuv, dingh mienh dingh, dingh mienh dauh zoux longx dauh haic, naaiv jaa zoih maaih zanc nyiec zoih maaih tim, zornc zinh duqv zornc nyaanh ziouc saeng-eix diuc diuc haeng longh haeng wangc, jaa zoih bun maaih zanc nyiec zoih bun maaih tim, hnamv hnyouv duqv hnyouv nyei naaiv mingh longx oc. Dauh dauh bun ninh hauc guang muangx ziangx orv youz den den, gorngv jaa zoih maaih zanc nyiec zoih maaih tim longx. Liuz ndau wuov yaac, mbuo sieqv dorn ndau maengx sieqv dauh hungh waac wuov, ih fongc sgorx ninh gorngv joux waac oc. Baengh faaux mv jiex daaih maah. Nyaam mbuo jiex ndau daaih maah, ndau wuov daaih mbuo wuov biauv oc, wuov mbuo leiz ndau wuov. Liuz naaiv yaac daaih mv haih gorngv nyei oc. Gorngv yietv daaih yie se daaih gorngv wuov, tov laengz zingh camv taux mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv oc, mbuo sai jaa, gorngv wuov, mbuo mv haih guangc mbuo, mv haih guangc mbuo ong-taaix, mbuo yaac hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv mbuo ong-taaix. Mbuo ih nzunc naaiv se benx naaiv mbuo da'faam nzunc aqv. Liuz zuqc maaih ndau wuov muoz-doic camv gau lorqc, mv baac ndau wuov weic zuqc norm baengc daaih oc, ndau wuov ih wuonh mbuo ninh mbuo yaac mv duqv daaih oc. Baeqv ziuh yaac mv duqv daaih oc. Ndau wuov ih naamh mbuo ninh mbuo yaac mv duqv daaih weic zuqc ndau wuov siang-siang naaiv oc, ninh mbuo benx deix baengc daaih ninh mbuo gorngv mingh janx wuov oc, wuov guoqv maanc norm baengc daaih. Ninh yie yaac hnamv zuqc wuov haiz gorngv waac sai gorngv cuotv nor, ninh mbuo maaih ninh mbuo domh gorx baeqv doic oc, ninh mbuo gorngv mbuo hiuv deix mv hiuv deix, ninh mbuo se daaih gorngv wuov dorh jienv mbuo oc, mv guangc mbuo. Ih norm hnoi yaac ninh mbuo benx maaih deix gorngv wuov baengc zingh jauv daaih ninh mbuo maiv haih duqv daaih liuz, yie se daaih gorngv wuov, ninh mbuo se daaih gorngv wuov heuc mangc gaax haih gorngv joux baav waac bun ninh mbuo, mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv oc, nor sai jaa haih gorngv haaix yaac daaih gorngv hnangv wuov oc, liuz mbuo yaac daaih gunv wuov gox hec lorqc. Liuz mv baac daaih hnangv wuov, mbuo hnyouv hnamv duqv maaih naaic daaih gengh haih gorngv lorqc, mv baac taux ziangh hoc naaic ninh gorngv mv cuotv oc. Liuz yie se daaih gorngv, tov gorngv joux maah, se duqv gouv laengz zingh mbuo sai jaa muoz-doic gorx-youz cien-ceqv oc, mbuo gengh daaih go gau oc. Maaih deix mbuo gorqv daaih gunv wuov norm i norm ziangh hoc jauv, maaih deix se norm lengh ziangh hoc jauv. Maaih nyaam doic oc, muoz-doic oc, caux jienv gorx-youz oc, nauz doic ninh mbuo haaix dauh weiv doic ninh mbuo oc, domh nauz doic ninh mbuo yaac daaih gunv wuov ih norm hnoi nyei daaih tengx, lomh nzoih gunv wuov daaih tengx jienv mbuo oc. Liuz se daaih gunv wuov da'yietv naaiv daaih hnyouv oix haic daaih oix bun baeqv ziuh oc, ninh benx zuqc gox deix baan, ninh se daaih zuqc gorngv joux baav waac bun mbuo muoz-doic i wuonh ninh yaac mv duqv daaih. Liuz se daaih yie se daaih gorngv dien hnangv naaiv oc, yaac daaih mv haih gorngv nyungc liuz, za'nyeic hnoi lorqc, ndau wuov yie gorqv gunv wuov heuc diex oc, i yunh diex gunv wuov mangc gaax mbuo dangh hitv dorn dangh mbuo zoux nyanc baac hnaangx liuz heuc yunh diex gorngv heuc ninh gunv wuov tengx gorngv i joux waac. An jienv naaiv laengz zingh camv taux bun mbuo muoz-doic oc, mbuo gunv wuov yiem ih hnoi oc, mbuo zoux liuz se daaih gorngv maah, mbuo lungh hnoi oc, mingh taux haaix se daaih zuqc maaih fingx maaih songv ziux jienv mbuo oc. Lungh muonz mingh se daaih zuqc maaih hlaax maaih hleix ziux jienv mbuo, mbuo mingh duqv taux dorngx yietc nzuonx duqv taux ov, diuc diuc bun njien-youh nor maah. Wuov COVID-19 daaih jauv yaac yiem ih hnoi mbuo zoux liuz yaac daaih bun ninh mv haih duqv taux fatv mbuo oc. Lorqc wuov hnangv wuov, mbuo loz-hnyangx jauv mbuo yaac mv hnamv aqv oc. Naaiv se daaih heuc bieqc siang-hnyangx naaiv, yiem ih hnoi mingh aqv, mbuo hnamv longx nyei jauv hnangv. Loz-hnyangx jauv se daaih maaih muoz-doic gorx-youz cien-ceqv oc, ninh mbuo mv kuh yiem kuh nyanc deix yaac daaih zuqc ndutv zoi ndutv naanc naaiv oc, se daaih mv maaih haaix nyungc aqv, longx aqv. Liuz se daaih gunv wuov, yie yaac daaih mv haih gorngv nyungc oc, se daaih gunv wuov, mbuo naaic gorngv duqv hlo nyei lorqc, gunv wuov zuov taux ih norm hnoi sutv taaih daaih mbenc haaix nyungc yaac daaih gunv wuov mbenc mv cuotv oc. Se daaih muoz-doic gorx-youz mbuo yaac mv dungx hnamv haaix jiex oc. Se daaih gunv wuov nzaaih deix zaamv deix oc, se daaih lomh nzoih gunv wuov caux mbuo ziouv jaa oc. Liuz jiex daaih liuz yie gorqv zorqv hnamv daaih mbuo ong-taaix ninh mbuo yaac ong-taaix jaa-fin ninh mbuo ganh zorqv hnamv daaih zengv longx hnyouv haic, yie mbuo ganh mv buatc ninh mbuo hnangv oc. Liuz wuov ninh mbuo yaac longx hnyouv wuov, ninh mbuo zoux sung liuz se daaih yiem ih hnoi mingh wuov, ninh mbuo yaac bun mbuo ziouv jaa kuh yiem kuh nyanc, ninh mbuo se daaih tengx mbuo daaih nyei mienh oc, diuc diuc bun ninh wuov njien-youh oc, mv maaih zoi mv maaih naanc longx lorqc. Daaih hnangv naaiv nor. Laengz zingh oc, mbuo waengx zuqc bun ninh mbuo da'ziouv ong ninh yaac gorngv duqv waac longx nyei bun ninh ong-taaix bun ninh muoz-doic mbuo sai jaa. Gorngv daaih mbuo nyanc daaih hnaangx nor, gorngv naaic cin mbuo gorngv yie gorngv hnangv naaic maaih mbuo, daaih mbuo lomh nzoih aqv, zorqv lai haaix nyanc oc. Laengz zingh camv. I yunh youz, wuov dauh yaac zunh youz oc. Wuov ndau wuov jaa youz mbuo, wuov dauh naaiv yie mv hiuv heuc nyungc, mbuo waac wuov maengx bung dieh dauh aqv. Jiem wangc youz mbuo caux naaiv baac benv caux wuov seng dongh nauz mbuo, mbuo yietc zungv ziex dauh daaih tengx mbuo naaic, mbuo gorqv guangc jienv mbuo maaih jiem gong nyaanh gong, mbuo gorqv guangc jienv daaih tengx. Mbuo gorqv korv-lienh mbuo, gorngv korv-lienh dauh youz, mbuo gorqv hnangv gorngv maaih jienv deix COVID baengc mv baac mbuo gorqv guangc jienv gong, gorqv hnangv nor gorqv zuqc daaih tengx mbuo, tov laengz zingh camv. Yaac aengx tov laengz zingh gauh youz gauh nziex mbuo i hmuangv naaic gengh se nziex duqv dingc gorx-youz aqv. Ninh mbuo yaac za'gengh hnangv gorngv wuov dorh mienv daaih zaangc jienv, ninh mbuo yaac za'gengh, yaac gengh longc hnyouv, yaac gengh longc hnyouv fiou. Liuz mv baac yie laengz zingh haic ninh mbuo i hmuangv naaic hnyouv ndaauv sutv naaic. Mbuo ganh muoz-doic mv benx nyei lorqc, sun yaam maaih laengz zingh ninh mbuo wuov, sai jaa muoz-doic daaih tengx mbuo, mbuo naaiv daaih biauv mienh daaih tengx jienv wuov dauh wuov heuc Louc Youz mv bei, gorngv mbuo gorqv guangc jienv mbuo i hmuangv, kouv sutv loh, ninh mbuo i hmuangv kouv dingc aqv, guangc jienv aengx caux liuh gueiv mbuo kuv liuh mbuo, mbuo gorqv guangc jienv mbuo maaih haaix ga'naaiv jiem gong nyaanh gong mbuo gorqv yietc zungv guangc jienv daaih tengx yie gorqv tov laengz zingh camv haic aqv. Naaiv mv zeiz nor maaih jienv deix COVID baengc naaiv, haaix dauh gorqv gamh nziex nyei. Yunh youz daaih jauv yaac go, mv baac laengz zingh haic mbuo i hmuangv. dingh mbu'ziex baan mbu'ziex nzunc yaac meih mbuo daaih tengx ninh cingx daaih noic duqv jauv sung. Mv nzunc zoux sung ninh yiem naaiv mingh hingv yaac haih longx hnyouv aqv. Haaix nyanc bangc jorm, mv zeiz naaiv dangh ndamc yaac mv kuv aqv. Daaih mbuo zorqv nyanc. Zorqv nyanc. Yie Ong-taaix mbuo, gong-zoh zuangx mienh, zuangx mienh, siou laanh siou norqc. Mv gaengh nor yie, nor yie. Gorngv zueiz jienv mingh dorn daaih. Ih zanc naaiv ih hnoi yie mbuo daaih naaiv, Leiz I Fongc ninh nyei biauv, ninh maaiz gorngv diuv se 5000 Meiv Guoqv nyei nyaanh oc. Naaiv yie mbuo yietc doz daaih yietc dauh yietc jauv yaac aqv. Jauv faix gau ga'naaiv mv fungc aqv daaih. Yie mbuo doz nzoih liuz naaiv njiec lamh deix maaih ndaangh-gorngv, mv baac gaengh maaih ndaangh-gorngv. Daaih maanc zuqc mbuo muoz-doic daaih hnangv taux deix oc. Daaih maanc zuqc mbuo daaih hnangv taux deix oc. Mbuo yiem go deix mv baac mbuo hopv fai maah. Mbuo buatc lomh nzoih deix jauv maah. Korv yienh gorngv, gorngv diuv jaaix hnangv oc, mv baac hopv cuotv daaih haiz mv maaih nyei mueiz zinh nyaah. Maaih nyei, maaih mueiz haic. Mueiz haic. Gorngv zinh nyei, yie lauh deix mv hopv diuv naaiv, gorngv mbuo naaiv mv baac haiz. Ih hnoi 2022 norm hnyangx, mbuo mienh nyei fiem-caauv hnyangx, 12 hlaax 14, yiem naaiv Valley Springs, California saengv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem naaiv Leiz I Fongc caux jienv ninh nyei m'sieqv dorn, ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv yiem ninh mbuo biauv. Ih hnoi yie mbuo gapv zunv doic, naaiv se ei zong-zei nzipc zong nzipc zouv hei douh, yietv daaih hnyangx-jomc aqv. Mbuo loz-hnoi gorngv hnyangx-jomc mbuo ziec loqc ong-taaix jiex hnyangx, dongh ih hnoi naaiv ninh daiv domh dungv daaih ziec loqc ong-taaix. Nyic zong daaih ninh yaac dorh jienv ong-taaix nyei baengh dauh camv. Nza'heix ong-taaix yiemc gen yaac mbuo maaih baeng camv, mv maaih laengz hnaangx nyanc. Yietv daaih oix zuqc tengx ong-taaix yie mbuo mingh siou laangh siou hmeiv bun ong-taaix nyei baeng maanh. Nyic daaih ong-taaix nyei baeng nza'heix nzaanx nza'heix mv zunv, oix zuqc mingh siou yie mbuo ong-taaix nyei baeng. Ih hnoi cingx daaih yie mbuo maaih biaa dauh sai-ong. Yie Leiz I Yunh, mv dauh naaiv Dangc Yauh Zunh, mv dauh Dangc Wuonh Lauh, jiex mingh wuov dauh Zeuz Fuc Seng, jiex mingh mv dauh Dangc Jiem Wangc. Yie mbuo mv deix biaa dauh sai-ong caux jienv ninh da'ziouv Leiz I Fongc, yie mbuo juqv dauh weih luoqc horpc tengx liuz da'ziouv ong-taaix siou baeng daauh nzuonx daaih, bun jienv ong-taaix njien-youh kuh yiem kuh nyanc, zoux ziangx nzengc. Ih hnoi yie mbuo muoz-doic cien-ceqv, dongh ih zanc mbuo yietc zungv muoz-doic dongh hnyouv gapv jienv daaih tengx da'ziouv zoux mv buoqv lai-hnaangx camv gorx ziex nyungc, mbenc orv, mbenc lai. I Fongc ninh da'ziouv ninh aengx maaiz mv gorngv diuv naaiv jaaix nyei. Funx daaih nor, mbuo daaih gorngv ndongc naaiv daaih jaaix, Meiv Guoqv yiem naaiv deic-bung funx 5000 dollar nyei diuv, caux jienv mbie, caux jienv wai, daaih yietc zungv yiem naaiv nyanc, yiem naaiv gorngv waac nziaauc, duqv bun deix waac cuotv, mbuox mienh muoz duqv hiuv gorngv mbuo naaiv nzipc zong nzipc zouv nyei bueix jiex da'nyeic, mbuo mv duqv guangc, mbuo haih zoux duqv hlo, zoux duqv hlo yaac longx, zoux duqv mbu'ndongx hoc yaac longx, zoux duqv faix yaac longx. Mbuo nzipc zong nzipc zouv naaiv yietc zungv jienv nyei tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Laengz zingh. die ninh yaac wuov m'jangc oc, ninh se daaih gorngv i joux bun taux bun mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv. Liuz yie yaac daaih wuov, ih zanc liuz yie tov gorngv dien wuov mbuo yiem nzuonx mv bung naaiv, mbuo mv deix la'leiz oc, juangc zong juangc zouv juangc dauh ong-taaix oc. Liuz mbuo mienh dieh longx aqv, se daaih dongh maengx naaic oc. Liuz nduov wuov, da'hnangv gorngv la'mbuo funx daaih mbuo naaiv se daaih maaih camv houx deix lorqc, maaih 15 houx. Liuz mv baac zongc ninh mbuo gorx doic i wuonh mbuo oc, baeqv doic oc, maaih i naamh mbuo, mba'loz mbuo camv nyei. Liuz ninh ih norm hnoi ninh mbuo yaac mv haih daaih weic zuqc wuov benx deix baengc daaih oc. Ninh mbuo yaac mv haih hnoi zoux. Ninh mbuo se daaih tov caux mbuo gorngv lorqc. Liuz yie gorngv aqv, naaiv mbuo hnamv muoz-doic nyei jauv naaic mbuo hnamv haic aqv. Haaix dauh mbuo yietc deix hnamv fih hnangv nyei, mv gorngv go gorngv fatv oc. Mv baac weic norm baengc daaih mbuo daaih mv kuh yiem liuz, yie naaiv mienh zaqc mienh nyei, yie gorngv mbuo mv kuh yiem liuz lorh nor, yietc deix mv haih heuc mbuo maanc yiem njiec aqv. Mv zeiz hnangv naaic aqv, mbuo mv kuh yiem maaih jienv baengc aqv, mbuo daaih taux naaiv i hnoi, zoux zuqc mv maaih wuonc qiex mbuo mienh muoz oc, aengx mv kuh yiem naaic yie naaic, yie bun mueic mv njormh yie nyungc mienh. Liuz yie se daaih gunv tov laengz zingh taux baeqv ziuh oc, yie wuonh mbuo mv duqv daaih mbuo gorngv, wuov gorngv jienv kuv waac oc, daaih bun nduov wuov heuc mbuo muoz-doic mbuo mv duqv daaih liuz se haih zoux duqv naaiv haaix yietc daaih cin longx maanc longx aqv. Liuz jiex daaih yie yaac daaih nduov wuov mv haih gorngv nyei oc, hinc sic hinc hnoi naaic mbuo hnamv duqv maaih haih gorngv nyei lorqc. Liuz taux ziangh hoc naaic hnyouv mba'mbapv zietc nyei liuz, 12 hnoi oc, liuz yie zuqc wuov heuc yie Yunh Diex oc, wuov gorngv i joux waac oc. Naaiv se daaih gorngv nduov wuov daam nyei hnyouv oix oc. Yie heuc ninh wuov gorngv i joux waac daaih an njiec naaiv bun mbuo muoz-doic wuov duqv hiuv duqv haiz. Wuov yie hnamv mbuo ndongc haaix oc, mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv sai jaa oc, se daaih wuov mv zeiz nzung naaiv se daaih gorngv daaih dongh nduov wuov hnangv mienh gorngv wuov, mbuo hnyouv oix laengz zingh mbuo wuov. Liuz yie nduov wuov heuc Yunh Diex wuov tov gorngv i joux waac an jienv naaiv bun mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv. Ih fongc se gorngv ninh gorngv heuc gorngv nzung naaiv yie, mbuo zinh ziangh tiux gau mbuo yaac butv dongh siou baeng naaiv mbuo daaih hiuv duqv gorngv waac camv nyei, mbuo duqv jangx sormv mi'aqv, mbuo duqv gorngv daaih benx muangx benx muangx, mienh muoz-doic duqv haiz yaac mv duqv dorh wuov qiex mingh muangx muangx naaiv nzung eix mangc gaax benx longc mv benx longc hnangv orqc. Zoux fai naaiv zoux yietv naaiv nyinh naaiv, zongh zei nyei louc, zunh mbuo louc zei naaiv fun, sei ziqc maiv o douc. Ong naaiv yie wetv ziex doic naaiv sei ziqc sei o ei naaiv zongh nzipc zouv taux sei o jiem. Ong aac, sei wetv maaih mengh aac, leiz saeng guangc o, gunv njiec loz zeiv paav naaiv kumv yietc zuangx loz maanc yungz aac, duqv wetv nyei aac, naamh aac, nzipc zong nyei zouv, fingx leiz fuqv loz mengh leiz fuqv o. Seix diex seix eix jiex siou nyei liuz oc, taux oc miuc seix zeiv oc, yaac mbeux loh huaang oc. Zongc nzipc mbe heh douh buoz cien nyei singx oc, mongh loh cien lingh singx oc, nzuonx daaih loh nziouc. Youc nzie mbe singx zien mouc weic nyei zepv oc, cingv oc daaih buoqc zaangc oc, liepc jiem mauv oc, baaix oc. Youc nzie mbe singx zien baengh dauh lunx oc, corc loh ninh siou nzuonx oc, zuangx baengh oc dauh. Nyeic ninh mbe siou naaiv nzuonx baengh dauh hoc, geuv baac ong-taaix lorh gouv baengh loh dauh. Faam ninh mbe zorc daaih naaiv siou-baeng nyei nzuonx oc, buangh korv zuangx singx oc, duqv dunh loh yunh oc. Yiem baeng weic yangh zungv dunh yunh zoih oc, siou nzoih orn zepv oc, zaangc hiaangx loh daanh oc. Ong aac, taaih mbe baengh dauh aac, njien zoih nyei weic oc, daaih longc nqoi mengh jingx oc, ziux zeih loh fun oc. Siou hungh weic naamh nyouz torv hungh nyei gengh oc, saeng yietv ziepc nouh gengh zien loh en oc. Zoih daaih weic binc aac, taux gungx korv nyei jaax ziouv aac, nyanc siou ndoqc aac, daanh fiou yaac maiv hingh oc. Zongc kaux weic zuangx aac, cien fiem jangv nyei nqetv oc, guangc jien oc, zeiv gong aac, bouh daaih tengx oc fiou. Ziec gorx mbic sai gong siangx yamc nyei kungx oc, mbeux njiec loz zeiv nyanc gong daaih tengx oc, miuc. Mbuo taux wei ziex doz gorx youh nyei doic oc, yaac zuqc guangc loz gong daaih houc oc, miuc. Fangx zuqc wei ziex doz en zingh zongx oc, mouz yangh loz caux naaic daaih ziex duqv loz en oc. Yiem daaih wei doz ziex naaic juangc zong nyei zouv oc, juangc gorx loz zeiv hungh aac, louc buoz zaangc oc, cien horpc fiem wei gapv aac, daaih gengh singx oc, jaax naaic jaax houc houc oc, duqv yiem loz gong. Juangc zouv wei zeiv-fun duqv orn nyei lorz oc, zinh zoih naamh nyouz singx zienh oc, loz cuiv. Ong taaih wei jaa-fin maaih lingc singx oc, cuiv nzuonx oc, zeiv naaic fun cuotv congx oc, mengh oc. Nyeic daaih wei doz ziex naaic zuangx gorx nyei youh oc, dorh muoz loz nziex loz nyaam maah, yietc zuangx loz cien oc. Guangc jienv wei gong-bou naaiv tengx fiuv cien singx oc, guangc ginv loz zuangx cien zeiv buonc naaiv oc, nzoih oc. Covid mbe baengc wuonv naaiv yaac mv bun nyei zuqc oc, ganh nziaaux loz buonc aac, nqoi mbiungc torngv oc, heuc daaih zeiv cing-cing nzuonx yaac kuv oc, Ziouv oc, nyienx cing-gitv oc, kaeqv nyienx oc, orn oc. Laengz zingh mbe sai-gong louc dauh win oc. fiem kouv oc, zien dorh daaih tengx oc miuc. Sai diev weih bun youz, sai naamh faatv oc, daaih louh baengc cuotv nyei oc, njoux nyienc louh maanc oc. Ziouv nyanc weih cing jitv naaic sai nyanc wangc oc, cuotv naaic muonc faam bouc ziepv jiem oc, nyanc oc. Ziex yaac nyei liuz loh, yietc batv oc, njiec loh doic siou liuz loh zaangc oc. Tov zuiz aqv, qiex gengh. Njoux nyanc zingh gitv haengh sic baengh orn. Liuz ndau wuov naaiv yaac daaih ndau wuov, diex ninh yaac se daaih wuov gorngv njiec nzengc mbuo naaiv oc. Liuz yie se daaih wuov tov laengz zingh aengx da'nyeic nzunc oc, taux mbuo muoz-doic gorx-youz cien-ceqv liemh mbuo gorngv haaix dauh oc, mbuo muangx gorngv wuov mbuo haiz kuv muangx nyei oc lorh naaiv mbuo se daaih wuov oix dapv Facebook yaac duqv, oix share yaac duqv oc, oix dapv bieqc YouTube yaac duqv, mv benx haaix nyungc oc. Liuz mbuo naaiv se yiem naaiv สหรัฐอเมริกา oc, yiem norm รัฐ California oc. Liuz se daaih wuov domh nzoih yiem longx oc. Yietc zungv bieqc siang-hnyangx baengh orn oc, yietc zungv oc, yietc zungv oc.